kas te teate, olen küll üks õnnesen ma. Ah, et miks või kohe selgeks teen ma? Oma ema üks kiilil ei ole näinud. Üle nii tugesi käes nad pole käinud. Ma olen pool elu ise olnud õpetaja ja ma saan aru, kui koolis on tore õhkkond ja kliima. Juhetike laulu kool. Ka lausi, oma ette ise hakkasid laulma ka siis seda laulu. Jah, tore oli kuulata. Laule, mida me tolle ajal laulsime ühes koos ja siis kirja panime ka, et alguses polnud sõnad peas. Näiteks mu meelen kuldne kodus on siin üks laul või Hulkuri valss või Joosepi laul ei kohta meie teedel vestapostite valgeid. Ja siis on siin igasugused laule üliõpilaste ajast. Hirmu ja juhud ja muuret. On see vast tore pall, sest tiire neiu meelist saal, oh-oh, oh-oh.